Nyob zoo na yog, ces rov qab los sib ntsib rau daim ob yog. Daim ob ces yog daim peb ua tau, daim uas peb ua laib tus kaj tus niam. Ces thaum peb muab nws xa los mus uas hnav khaub ncaws yom, peb yuav mus qhov twg no yom, ces peb los ntawm tus program no, ces peb los nkag rau hauv lub no yom, lub program no, sawv daws yuav tsum nco qab ntsoov na yom. Ces peb nkag pais, peb double click nkag pais rau hauv lub program no yom. Qhab tos no ces qhab tos peb yuav pais xaws khaub ncaws rau nws hnav los yog peb yuav mus teeb khaub ncaws rau nws hnav. Ces thaum tawm los li no lawm ces peb tos tawm los li no lawm. Ces naj tas ntawm lub program no ces nws yuav zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Nws yuav zoo ib yam li no, nej lub thiab kuv lub los yeej zoo ib yam li no na yom. Sab no ces yuav yog sab xoom dis yom, hais li ntawd yom, nws yog sab xoom dis. Ho sab tom no ces nws yuav yog sab xam dis yom, sab xam dis. Ces thaum tawm los li no lawm ces peb tsis txhob maj mus qhov twg li yom, peb pais rub tus neeg los tso. Nco qab ntsoov li ntawd na yom, peb mus rub tus neeg los tso peb mam los thib npais hais tias peb yuav siv cov kawj mws twg los mus teeb yom, ces peb mam los thib npais rau ntawm lub vib thi siv lub program no hais tias peb yuav siv li cas li cas peb thiaj li paub siv thiab peb thiaj li ua kom tau ib yam li qhov ua hauj lwm tau ib yam li peb xav no xwb yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces peb los ntawm file ntawm no peb mus muab tus neeg uas peb muab nws xej tias ntawm daim ib yom. Peb los no ces peb los ntawm qhov lawv sau tias import no yom, ces peb los ntawm qhov OBJ no, ces peb click pais. Ces peb mus nrhiav tus neeg uas peb muab nws xej tias na. Kuv tus kuv muab tso ntawm cov kaj tus no yom, neeg ib no. Ces nej yuav pom nws muaj ob lub board na yom, nws yuav muaj lub no thiab lub tom no na yom. Tab sis mas nej los rub lub no mus thiaj li siv laib na, lub ntawm no nws siv tsis laib, lub no nws tsuas yog cov duab xwb yom, nws yog cov xim xwb yom. Sawv daws nkag siab li. Yog tias nej siv Windows 10 ces nws yuav tawm li no, Windows 7, Windows 8 tej ces nws kuj tawm tawv no ua mas npa pom dab tsi ntawd los kuj muaj yom. Ces kom sawv daws nkag siab li ntawd xwb. Ces peb los click li no rau lub no ces peb nkag mus lawm xwb yom. Ces thaum nws tawm los li no ces yog tias qhov no nyob rau saum no nws tawm li no ces peb los muab nws tso rau qhov centimeter yom, DAZ Studio no yom, peb los tso rau qhov no. Ces tej no ces peb tsis pom li yom, peb cia OK xwb. OK yom ne. Ces nej yuav pom tias nws tus neeg tawm los ntawm no lawm yom. Ces nws yuav tawm tus duab, tawm tus duab sab xoom dis los ntawm no. Ces kuv mam los thib npais me ntsis txog qhov no yom. Sab ntawm no ces yog sab uas koj yuav teeb khaub ncaws rau nws hnav na, kom sawv daws nkag siab li ntawd. Sab ntawm no thiab ib qho ntxiv yom, sab ntawm no yog hais tias koj tso koj tus lub xom no rau tom no ces koj rub los yom, koj dov koj lub mouse koj rub los ces nws yuav los rau qhov koj tso koj tus lub xom rau qhov ntawd. Yog koj xav teeb ntawm xwb pwg ces koj yuav tsum tso rau ntawm xwb pwg li no yom, nws thiaj li los li qhov koj paub mais. Koj teeb ko taw ces koj yuav tsum, koj xav rub ko taw los ces koj tso koj tus lub xom no rau sab ko taw li no. Ces koj rub los ces nws yuav los ko taw yom. Koj nco ntsoov tias koj tso koj tus no rau qhov twg ces yog koj tso tom no koj rub ces nws yuav los tom no ib yam nkaus li yom. Ces koj tso kom ncaj ncaj tus neeg no, koj rub ces tus neeg los ncaj ncaj koj yom. Koj nco ntsoov tias koj tso li cas na, ces koj rub los mus ces nws yuav los mus li ntawd no xav yom. Nws siv ntawm koj tus xom mouse no xav, nws yuav los mus li no yom ne. Ib qho ces no na yom. Qhov thib ob tuaj yom, ces koj yuav tau siv cov kawj mws ntawm no xws li lub thib ib. Lub no ces yog lub select yom, los yog tias nws zoo ib yam li uas lub tom uas phaj ib uas peb uas nqa nqa tus neeg xwb yom. Lub thib ob no ces yog lub txiav na. Lub thib ob no ces nws muaj ntau ntau no yom, nws muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, rau no yom, nws muaj rau lub nyob hauv no ne yom, koj xav maj siv tau ob peb lub nyob rau hauv no ib yam nkaus. Lub thib peb ntawm no, lub no ces muab hais los ces tsis siv los yog yom, tab Tab sis lub no ces nws muaj ib ob peb, muaj peb lub no yom. Ces koj nias ntawm koj daim keyboard ces koj nias tus ntawm no yom, lawv yeej sau qhia rau koj lawm yom, qhia cov uas ntawv ntawm koj daim keyboard rau koj yom. Lub ntawm no ces nws yog lub khiav yom. Lub ntawm no ces yog lub teb na, tsis nco qab qhia nej yom. Lub no yog lub koj yuav teb yom, xws mus li tias koj yuav los teb na yom. Koj yuav los teb ces koj khi rau lub no kom dag li no, ces nws yuav tawm lub no los ces koj teb li no ne. Lub no ces yog lub teb na, kuv sawv daws nkag siab li ntawd. Yog thaum koj teb yuam kev, yuam kev koj xav rov qab ces koj nias tus control, koj nias tus control Z xwb ces nws rov qab lawm. Koj nias koj control Z ntawm koj daim keyboard yom. Ces lub ntawm no yog lub txiav, thaum koj teb tag koj los mus txiav cov tsho na yom, koj los mus txiav, koj xav txiav tes tsho, txiav taw, txiav ntsej tsho, txiav qhov twg los xij yom, xws li koj toob kas no xav. Ces peb los mus ho ob lub, hauv no ces yog cov tshuab na, cov no ces yog cov tshuab ntxim khaub ncaws yom. Ho lub ntawm no ces yog lub uas koj mus muab qab ntaub los rau koj cov khaub ncaws yom. Ho cov no ces yog nyias khaws yom, nyias khaws, muaj ntau ntau xab tais, muaj swb, muaj kab swb, muaj ntau ntau xab tais na. Cov no ces koj xav maj siv tau tag nrho. Ces ua ntej tshaj plaws ces peb los mus kawm qhov peb teb tias peb yuav teb lub tsho li cas yom. Ces qhov ntawm no ces nws nyob ntawm koj teb xwb na, tab sis mas koj tsis tau paub teb ces kuv yuav teb ib qho ua tua yaj yom. Xws li hais tias kuv yuav teb li ib qho xwb, ces dhau ntawd mus ces peb mam mus kawm, peb mam mus ua peb, peb mam mus teb peb yom. Ces ua ntej ces koj yuav tsum saib tus neeg yom. Qhov no ces yog kuv teb na. Qhov no ces kuv teb raws li uas kuv xav xwb na yom. Kuv teb ces kuv teb li no xwb. Koj tso txoj xiv no kom nws liab liab ncaj ncaj li no yom. Xws mus li tias koj teb li no los yeej tau ib yam nkaus ne yom. Thaum koj teb tau ces koj yuav tsum tso lub uas, tso txoj xiv no kawg no los rov qab los rau lub uas ncaj ncaj qhov koj pib mus na yom. Ces koj khi lub maub ob teg rau ces nws thiaj li tawm li no na, thiaj tawm lawm. Thaum koj teb tau li no lawm ces koj los rau ntawm qhov no, ces koj nias control D yom. Koj nias control D ces nws yuav ua lawm ib sab, ib sab yom, sab tom no nws yuav copy ib sab rau koj yom. Koj nias control D koj tus, koj daim keyboard na yom. Ces koj mam coj los tso ncaj ncaj no yom. Ces thaum koj coj los tso tau li no lawm, koj teb no ces nws yuav pom nyob rau sab tom no na yom. Sab tom no ces koj nias lub maub sab xis yom, koj nias lub sab xis qhab cia, qhab cia kom pom lub no ces koj yuav tig tus neeg tau li no na yom. Ces thaum koj teb tau li no lawm ces koj tsis xav teb sab nraub qaum los tau na. Ho yog koj xav hais tias sab nraub qaum kuv yuav teb tag haj yom, yuav teb tag haj los tau. Yog koj teb tag haj ces koj muab lub no nqa saum toj, koj muab no nqa ib nyuag nqa saum toj no. Ces kuv yuav ua vib thi hais tias lub no nraub qaum kuv yuav teb tag haj yom. Yog tias koj ua lub no xwb na yom, kuv qhia qhov no ntej tso. Yog tias kuv ua lub no xwb es kuv muab qhov no coj mus ua ib sab yom, nyob rau nraub qaum xwb no los yeej tau ib yam nkaus na. Koj cia li nias control V, control C yom, ces nws yuav ua laib ib lub li no yom. Nej pom tias nws ua laib ib lub li no. Ces lub no ces kuv yuav muab tso rau hauv no. Ces tib no nej pom tau tias nws muaj ob lub tsho lawm yom. Muaj ob lub tsho na. Muaj ob lub tsho lawm ces kuv xav muab sab saum no coj mus tuaj nraum nraub qaum, es kuv yuav ua li cas no yom. Sab no nyob ncaj ncaj xub ntiag lawm ces kuv muab sab hauv no xav, sab hauv no yom. Ces thaum ua ntej tshaj plaws ces yog peb mus tig rau ib sab li tsho li no xwb ces thaum peb rub mus ces nws yuav mus ib sab tsho li no xwb na. Sawv daws nkag siab li ntawd. Ces ua ntej tshaj plaws peb yuav rub ua tag nrho ob sab no sib sib txig mus ces peb los select no yom, peb los tig rau ntawm no ces peb los rau, ces peb los tig tus neeg no, peb los tig tus neeg no ces peb mam los rau qhov daj daj no yom, peb los tig rau qhov daj daj no, peb mam muab nws nqa li no. Nkag siab ntawd na. Yog thaum tus neeg no nws zij na yom, ces koj nias ntawm no ib teg, koj nias ib teg no koj yuav pom cov lej li no yom. Ces koj nias tau tus twg los tau, koj nias tau tus twg los tau. Ces thaum ua li no lawm ces koj yuav tsum tau rov qab los select kom tag lub tsho tim no, ces koj mam los kho, kho kom ncaj na. Ces ua ntej ib qho ntxiv yom, ntawm qhov yuav xaws lub tsho no ces koj yuav tau tso lub tsho kom ib nyuag siab zog ob sab tes na yom. Yog koj tso qis los yog tias sib txig ob sab tes xwb, ces tej thaum koj xaws los mus na yom, tej thaum koj xaws ces lub tsho nws yuav ntuag na, nws yuav tsis hau na yom. Yog hais tias lub xub ntiag deb lawm ces muab lub xub ntiag no ib nyuag txav los mus ti zog lub cev, es koj xaws nws thiaj tsis ntuag na. Tab sis nej pom tau hais tias sab nraum nraub qaum no nws tig rau sab hauv, sab nraud tig rau sab hauv npuab lub cev lawm yom. Peb yuav keb qhais qhov no li cas yooj yooj yim xwb na yom. Peb los tha xim rau qhov no los peb los select rau qhov no. Peb los select li no ces peb los rau ntawm no yom, ces peb khij lub mouse sab xis, ces peb yuav pom qhov lawv sau tias control G yom, ces peb tiv rau no xwb. Los yog tias koj los select rau no, es koj cia li nias control G ntawm koj daim keyboard los yeej tau ib yam nkaus na yom. Ntsoov na qhov no na, ntsoov tias peb los nias rau qhov no, nias rau qhov no kom lub tsho nws tig sab hauv no rau nraum nraub qaum na yom, nws tig li no na. Ces thaum peb ntxiv tau los lub tsho nws thiaj tsis ntxeev na yom. Ces thaum peb tau lub tsho li no lawm na yom, thaum peb tau lub tsho li no lawm ces peb los xaws lawm xwb. Peb ntsia lub tsho nws zoo zoo lawm yom, ces peb los xaws lawm xwb. Qhov xaws no ces peb yuav xaws sab tim no los tau na yom. Tab sis mas qhia qhov yooj yim rau peb, peb xaws ntawm sab 3D no xwb yom. Yooj yim tshaj peb xaws sab tim no. Yog peb xaws sab tim no ces peb yuav xaws qhov no rau sab tom no, ces nws yuav nyuaj yom. Tej tug ces nws ua tsis tau los yog tias nws tsis paub ua ces nws xaws nyuaj yom. Ho yog peb xaws ntawm no ces peb xaws kiag qhov no yom, xaws kiag qhov no rau qhov no, xaws qhov no rau qhov no xwb. Ces thaum peb los mus xaws ces peb yuav nkag qhov twg no yom, peb los nias rau lub tshuab no na, tus thib ob no na yom. Peb los khij ib teg no rau, khij ib teg peb yuav, thaum peb los mus no ces peb yuav pom tau tias nws muaj kab xiav xiav no yom. Peb xaws peb yuav xaws li cas peb los khij rau no, peb los kom nws xiav xiav no ces peb tiv lub mouse yom, peb nias ib teg xwb na, nias lub mouse sab laug yom, ib teg no, ces nws yuav nres no yom. Ces koj los rau sab tim no, koj xaws sab no rau sab tim no, koj los tim no. Yog koj tso tus, koj pom tus khij no yom, pom tus khij no, yog koj tso tus khij rau saum no koj xaws, ces nws yuav ntswj na yom. Koj khij rau ne, nws yuav ntswj, cov xov yuav ntswj li no, ces qhov no yog qhov tseem ceeb na. Xav kom yus tsis laib kho ces yus tsum tso tus khij, yog koj tso tus khij rau sab no hauv no lawm ces sab tim no yom, koj yuav tsum tso rau hauv no ib yam nkaus. Ces thaum koj xaws ib sab li no tej thaum ces nws yuav a ta no mas rau koj ob sab no. Tej thaum nws yuav a ta no mas ob sab no, ho tej thaum ces nws yuav tsis a ta no mas rau koj yom. Yog nws tsis a ta no mas ces koj mam mam xaws, koj mam mam xaws ib qho ib qho xwb yom. Yog nws tsis a ta no mas li yam no na ces koj mam mam xaws ib qho ib qho xwb. Ntawm xub ntiag no los yog koj tsis ua lub tsho ntuag xub ntiag ces tau xaws ib yam nkaus. Xaws li no xwb yom, yooj yim xwb ne. Koj xaws li no xwb. Nraub qaum no ces xaws qhov no rau. Li no xwb yom, qhov no ces yog sab ntawm xub ntiag lawm ces tsis xaws rau. Ces thaum koj xaws tau li no lawm ces koj yuav pom tau hais tias, los saib yom, tau lawm. Tab sis mas koj yuav pom tau tias cov xov nws ib nyuag sib zog lawm yom. Ces koj los tiv rau qhov no ces koj los select los koj los tha xim kom tag nrho rau ob lub tsho no yom. Koj tha kom tag tag na, tha kom rau plaws tom no mas tej laib na. Tag nrho rau ob lub no lawm ces nws yuav tawm qhov no los yom. Ces koj yuav pom qhov no nws tawm los no koj yuav pom qhov lawv sau tias 20.0 no yog tias 2.5 no ces koj muab qhov no pauv ua 10 no ces koj nias enter. Ces koj yuav pom tau tias cov xov yom, cov xov nws yuav tuab zog na. Qhov no ib yam nkaus, koj phwb ua peb, koj nias enter yom. Ces koj yuav pom tau tias sab no, tam sim no cov xov tuab tuab lawm yom, qhov no yog ib qho tseem ceeb na. Nws ua rau koj cov khaub ncaws khov yom, nws tsis ntuag yooj yim na yom. Ces thaum Tau li no lawm ces koj los, koj nias ntawm no los yeej tau ne yom, koj nias ntawm no los yeej tau, koj xaws no koj nias ntawm no los yeej tau ne, koj nias li no los yeej tau ne yom. Ho koj tsis nias ntawm no, koj los nias koj lub xab pem npas uas lub ntev ntev na yom, lub ntev ntev nyob ntawm koj lub uas koj daim keyboard yom, koj los nias ib teg, ces nws los li no. Ces thaum nws los li no lawm ces koj xam maj los kho tau koj lub tsho na yom. Koj xam maj los kho tau. Qhov twg tsis zoo, koj xam maj los rub tau na yom. Yog hais tias koj muab tus no nias ua dawb dawb lawm ces koj yuav rub tsis tau na, koj yuav rub laib li no na yom. Ok, sawv daws nkag siab li ntawd. Yog koj yuav kho ces koj yuav tsum tau, los tias koj nias lub xab pem npas yom, koj nias lub xab pem npas ib teg no ua sab tes no, koj mam li kho tau yom. Yog qhov tseem ceeb na. Thaum tau los li no lawm, tau los li no lawm ces lub no ne yom, lub no ces yog lub uas xus li tias nws tsis zoo na yom, tej qho nws tsis zoo na, ces koj kho koj xam maj kho tau na yom. Koj xam maj kho tau, xws li tias koj xam maj muab qhov no rub li no yom, kho tau li no. No na yog qhov tseem ceeb na. Ua kho lub no rau qhov txhawm rau qhov es nws tsis txhob ua ntawd yom, laib yom. Ces thaum tau li no lawm yom, peb xaws tau li no lawm ces peb los xaws lub ris yom. Peb los xaws kom laib lub ris tso, peb yuav ua li cas peb mam li ua yom, peb mam li rov qab ua ntxiv. Ces lub ris ces yooj yooj yim ib yam nkaus xwb, nej los rau ntawm qhov teb teb no yom. Rau qhov teb teb no ces nej cia li xaws lawm xwb yom. Nej nyiam lub ris, nej nyiam lub ris xab tais li cas yom, ces xaws li ntawd xwb. Nej nyiam ris Hmoob pom, yog ris Hmoob ces ua kom loj loj los tau na. Ho nej nyiam lub ris me me pom, nyob ntawm yus nyiam na yom. Qhov no mas nyob ntawm yus nyiam na, tsis muaj leej twg uas pab kham yus na yom. Koj yuav xaws li no los yeej tau ib yam nkaus na, koj cia li xaws kiag li, ua kiag li no xwb na yom. Koj cia li xaws, koj cia li xaws ua kiag ib yam lub ris na. Qhov no yog ib qho yooj yim yom. Koj cia li xaws ua kiag ib yam lub ris, koj ntsuas sab tim no rau sab tim no kom sib luag xwb na yom. Nws twb muaj cov txib no qhia koj na, txawm sib luag tsis sib luag los tsis ua cas li yom. Koj los mus ncaj no ces nws twb muaj qhov qhia koj ne. Koj los mus ncaj ua ntawm txoj kab no ne yom, twb muaj qhov qhia koj hais tias ncaj lawm no ne yom. Koj yuav tsum los mus kom cob rau lub no na ces koj los khij ob teg yom. Ne, koj cia li xaws no los yeej tau na, lub ris na. Koj yuav xaws, koj xaws no los yeej tau ib yam nkaus na. Koj xaws li no xwb los tau, ho koj xaws los txog qhov no koj muab qhov no ua no rau tom no es koj mam li copy ib sab ib yam li pas tas lub tsho na yom, los yeej tau ib yam nkaus na. Tsis ceem kas li yom qhov no yom. Ces thaum koj xaws tau li no lawm ces koj nias control D dua yom, ces nws yuav ua lawm ib sab no ib yam nkaus. Ces thaum tau li no lawm ces yog tias nws ua ib daig li no xwb ces koj xam maj los khi ntawm no tau na, koj tsis tas yuav los mus ua tha xis li no rau tom no yom. Koj cia li los khi ntawm no xwb vim tias nws ua ib daig xwb yom. Ces koj cia li muab nws nqa coj los tso nraum pob tw xwb. Lub ris ntawm no yom, kuv neb nam ib yam nkaus na yom, lub ris ntawm no peb yuav tau muab nws, peb, tam sim no nws ntxeev na yom, sab no tuaj rau sab hauv lawm. Lub ris no peb yuav tsum tau ua kom nws ib nyuag siab zog na. Yog hais tias peb muab nws ua qis qis na, thaum peb xaws los mus na lub ris nws yuav ntuag na yom. Peb nkag siab li ntawd, sab no nws tuaj sab hauv lawm ces peb thov khi li no. Peb nias control G ntawm peb daim keyboard xwb los nws yeej mus yom. Ho peb tsis paub mus li ntawd peb los khi rau qhov no, peb los nias tus kab no los yeej mus ib yam nkaus na. Yog peb nias ib teg ces nws rov qab los yom, rov qab los. Peb nias ib teg ces nws mus. Ces thaum tau li no ces los xaws xwb tiag. Yog tias koj ua li no mas koj yuav tau tso qhov no ne yom, koj yuav tsum tau tso qhov no kom ncaj ncaj lub pob tais na. Sab nraum no los ib yam nkaus na. Sab nraum no, lub nraum no los ib yam nkaus. Koj tso qhov no kom ncaj ncaj lub pob tais na yom. Ncaj li no na, txawm rau qhov koj ua yuav xaws yuav xov mus yom. Tso kom ze ze na, tej tsis ntuag na, koj tso deb deb mas tej thaum nws ntuag na yom. Tau no ces los xaws xwb tiag. Xaws ces rov qab los nkag ntawm lub xaws xaws no yom. Ne, xaws li no tiag. Ne, khij ib teg rau, khij ib teg sab tim no rau. Tim ncaj ncaj na, tim ncaj ncaj nws thiaj xaws na yom. Ces koj tim zij nws tsis xaws na yom ne. Tej thaum nws tsis xaws automatic ces koj tau los xaws koj li no na yom. Tab sis mas yus xaws yus xwb los yeej tau na qhov no na. Koj xaws tas li no lauj no ces tshuav sab hauv ko taw no thiab na. Nco qab ntsoov li ntawd na. Hauv no tau xaws ib yam nkaus. Xaws kom ncaj ncaj na. Xaws sab ceg ris no los rau sab no. Xaws sab tim no los rau sab no. Thib no ces tshuav qhov no thiab na. Tshuav qhov me me no ne yom, nej pom qhov me me no na. Nej pom qhov me me no. Qhov no tau xaws thiab os. Tab sis sab tod tsis pom yom. Ntswj na, nej pom tau tias txoj xov no nws ntswj na yom. Xaws no. Thib no ces laib na. Txoj xov no ncaj ncaj no ces laib na yom. Laib no lawm ces peb los khi rau ntawm no. Peb los tso ib nyuag hauv qab no zog yom, kom nws ua. Thaum tau li no lawm ces ib yam nkaus ne, peb los select rau ob lub, tha xim rau ob lub no yom. Ces peb los ua ib yam qub, peb los muab ua 10, daws, peb daws no yom. Peb los nias lub xab pem npas xwb, seb nws puas tawg na. Nej pom tau tias nws tsis tawg tab sis lub ris nws loj yom. Lub ris nws loj na. Nej pom tau tias lub ris nws loj. Nws loj no tsis ua cas yom, peb los si no, peb los daws tus no. Peb mam los khi ib teg no rau yom. Ces peb mam los ntawm lub txiv qaum no, peb mam muab nws kho kom nws me no xwb. Yog koj kho sab no es, kho sab no es sab tim no los lawm thiab ces koj kho li cas ces ua li ntawd xwb na yom. No ib nyuag loj zog thiab, nws tseem ib nyuag loj zog thiab. Xws mus li tias kuv kho li no lawm xwb yom. Kho li no lawm xwb. Ces thaum kuv teeb tau li no lawm ces kuv yuav los rau xim rau yom. Kuv yuav los rau xim rau, ces koj yuav pom cov xim nyob ntawm no. Koj khi ib teg no, ces nws yuav tawm los li no yom. Koj khi ib teg rau qhov xim no, ces koj los rau qhov no, koj los nias ib teg no ces yuav rau xim dub na yom, vim tias lub tsho nws yog xim dub yom. Khaub ncaws Hmoob ces nws yog xim dub yom. Ces thaum tau li no lawm ces kuv yuav los txiav ob sab tes no rau qhov txiav txiav rau kom nws thooj ib yam peb cov khaub ncaws Hmoob na yom. Ua li cas no na. Ces tib no ces txog tus no nab thib na yom, txog tus no li nab thib lawm, koj los khi rau tus no, ces koj yuav pom tau tias nws ua lub liab li no na yom. Ces qhov no koj yuav tsum txiav kom tib tib ntug na. Koj yuav tsum txiav kom tib tib ntug li no. Koj khi ib teg, khi pais saum no, rub los kom ze na. No ces koj nias ob teg yom, nias nrawm nrawm ob teg double click no. Ces teb daj daj no na. Nias teb daj daj no ces koj txiav ib sab no ces nws xam maj txiav laib sab tom no nrog yom. Ces sab ntawm no koj yuav tsum txiav kom tag mas nws thiaj sib ncaj na yom. Sab no koj tsis tas saib saud li, koj thaum twg koj swb qhov no los nws cig lub liab liab no ces txhais tau tias nws sib ncaj lawm na. Nws yeej ncaj ncaj lawm na. Thaum koj txiav tau tas li no lawm ces koj los ntawm lub no, koj rov qab los ntawm lub select no, koj los ntawm lub no, koj los tiv lub no, lub no daj daj li no ces koj los tiv li no rau na, koj los tiv ncaj ncaj txoj xib no yom. Koj khi ib teg ces nws ua lub voj no rau ntawm no xwb, yog tias nws ua lub loj loj no tsis laib na. Ces koj los ua kom ua lub me me no xwb ces koj khi thuam yom, koj nias koj lub mouse sab xis teg, ces koj los rau ntawm qhov txiav no yom, lawv sau tias txiav yom. Koj los muab nws txiav kom nws tu li no, lub no ces yog lub txiav li no na. Lub no los ib yam nkaus, koj los mus txiav ib yam nkaus. Thaum nws tu li no lawm ces koj los, xws mus li tias koj mus ej ib qho xim los ntxiv na yom, koj los khi ib teg qhov no ces nws tawm qhov no los, ces koj mam los khi rau qhov no, ces koj mam los khi rau xim, xiav xiav li no. Ok, koj mam rub los xwb yom, koj rub qhov no los tso no xwb, koj rub los tso rau cov tes tsho xwb. Ne, yooj yim xwb yom. Ne, ces nws yuav ua xiav xiav li no yom. Ces ntawm no los ib yam nkaus na. Ntawm lub ntsej tsho no yom, koj xav kom nws xiav xiav lawm koj txiav tau ib yam nkaus. Txiav li no. Double click rau, ces koj los nias lub no, ces koj los khi rau qhov no nws ua lub daj daj li no yom, txoj xib daj daj ces koj mam los txiav. Koj los txiav li no ces koj rub xim los rau xwb. Qhov no ces nyob ntawm koj txawj teej na yom, koj txawj dav li cas koj dav li ntawd xwb, ces nws yeej tau yom. Li no xwb ne, ces koj mam los rub li no xwb ne. Yooj yim li no xwb. Ua khaub ncaws na yom, xaws khaub ncaws ces yooj yim no xwb. Ces qhov no ces yog qhov kuv qhia uas peb xaws khaub ncaws na yom. Ces ntawm lub ris ces kuv siv li no lawm xwb. Ces kuv qhia peb ua kom laib txoj siv zog yom. Txoj siv ces peb yuav ua li cas thiab. Kuv qhia peb ua txoj siv zog, qhia peb ua paj ntaub rau ne. Txoj siv los ib yam nkaus yom, peb los ntawm lub teb teb no. Peb los ntawm lub teb teb no ces peb cia muab teb txoj siv xwb yom. Peb nyiam kom txoj siv loj siv me os. Peb nyiam kom txoj siv loj siv me os nyob ntawm peb xwb yom. Txoj ntawm xub ntiag ces kuv neb na rau peb hais tias peb tsis txhob teb nws ua Peb tsis txhob teb nws loj loj heev na. Yog koj teb loj loj heev ces nws yuav ua rau uas tsis zoo nkauj na yom. Ok, xws mus li tias tau li no xav, tau li no lawm, ces kuv los rau ntawm no, ces kuv muab txoj no coj mus tso nram pob tw yom. Txoj no tso nram pob tw li no, ces kuv muab txoj no tso ntawm xub ntiag no yom. Txoj no yog txoj ntawm xub ntiag no xav. Kuv ua qhov no kom ib nyuag loj zog na. Xws mus li no na xav yom. Xws mus li no. Rub los ze ze li no yom. Yog tias nws ib nyuag me zog lawm ib ntsis peb mam kho yom. Peb xav rub kom nws loj ces peb los ntawm lub no yom, peb los ntawm lub no peb muab, peb los tos kom nws ua txoj kab no yom, peb rub no kom ib nyuag loj zog. Peb rub kom nws loj zog kom peb ntxiv es nws tsis txhob es ua ntawd yom. Ces ntawm no peb yuav tau muab nws ntxeev, muab nws tig nkaus na. Tso ntsoov tias txhua txhua qhov nyob rau nraub qaum peb tau muab nws tig na yom. Ces txoj siv nws yog siv liab ces peb rov qab los ib qho no ua xim liab, ua xim liab li no. Ok, peb rub xim liab coj los tso rau ntawm ob daim no xwb, ces nws yuav ua xim liab li no lawm yom. Thaum tau li no lawm ces peb cia li ntxiv xwb tiag. Ne, peb los ntawm lub tshuab xaws xaws no ces peb los ntxiv qhov no rau qhov no ne, ntxiv qhov no, qhov no los rau, ntxiv qhov no rau qhov no yom. Ntswj na. Ua li no ne yom. Ok, laib na yom. Thaum laib li no lawm ces peb xov rau ib yam qub yom, kom nws ib nyuag quab zog ib yam nkaus qub. Ces peb nias xab pem pas saib lawm xwb yom. Ne, ne, peb yuav pom tau tias laib nws txoj siv tiag. Yog nws txoj siv me lawm yom. Nws txoj siv me lawm ces peb los kho kom nws loj zog. Peb los kho zog, peb los qhov twg no yom. Peb los rub, rub kom loj zog. Peb rub saum no kom loj zog no yom. Peb rub qhov no kom sib ncaj no. Rub no ne. Ok, tau no tiag. Ces peb mam los kho kom txoj siv nyob sab saud yom. Ne. Peb mam los kho, peb mam los kho xwb yom. Peb mam los kho kom zoo nkauj xwb na. Peb xam maj kho tau na qhov no na. Peb xam maj kho tau na qhov no. Peb mam los kho kom ncaj ncaj hab yom. Qhov twg tsis ncaj ces peb mam los kho kom ncaj ncaj xwb na. Qhov no na, ne, sab nraum no los ib yam nkaus na. Yog tias nws ntsaws rau hauv lub tsho lawm ces koj mam rub li no yom. Ne, ces thaum nws tau li no lawm yom, nws tau li no lawm ces ib qho ntxiv na yom, rau qhov kom peb nkag siab. Yog tias peb xav rau nyuam khawm rau ces peb los tiv lub nyuam khawm no, ces peb los tiv ncaj ncaj no yom. Peb los tiv ncaj ncaj no peb nias rau xwb ne. Peb xav rau kab swb ces peb los rau li no xwb. No xwb yom, rau kab swb na. Ho peb xav rau nyuam khawm ces peb los rau ib yam li kuv qhia nej no xwb. Tiv rau lub nyuag khawm ces cia li los coj los nplaum rau hauv na. Li no xwb tiag, yooj yim xwb yom. Ces kuv qhia ib qho ntxiv yom, thaum peb, yog tias peb xav muab paj ntaub los rau cub tsho ces peb mus rub ib co paj ntaub los na. Peb mus rub ib co paj ntaub los ces thaum peb nkag los no ces nws yuav tsis pom tias peb cov paj ntaub nyob qhov twg yom. Tab sis mas peb paub tias peb muab peb cov paj ntaub cia qhov twg ces peb mus rub qhov ntawd xwb. Mus tias kuv rub li cov no na yom, rub ib qho los ua tus yaj xwb na. Ces dua ntawd ces peb, koj double click rau ces koj los ntawm no, koj nkag mus, koj los no koj nkag mus no ces koj nyiam tias paj ntaub twg ces koj double click rau, ces koj los tso kom ncaj ncaj koj xav tso rau tus tes tsho no ces koj click ib teg no rau, ces koj los nias lub yes los yog tias lub ok yom. Ces koj tus paj ntaub nws yuav los li no na. Nws yuav los no ces koj nias ib teg rau lub paj, rau ntawm qhov daim no ces nws ua daim duab ces koj mam mam rub. Koj rub kom daim paj ntaub ua ib yam li qhov koj nyiam yom. Li no los yeej tau. Koj rau tus tes tsho li no los yeej tau na yom. Li no ces yog tias koj xav rau tus no xwb ces koj rau, koj copy no yom, copy no coj los mus tso rau hauv no xwb los yeej tau ib yam nkaus. Ne, cas pes koj yuav mus muab ntau ntau lwm yam, koj copy no los mus rau no xwb los yeej tau. Ho koj tsis xav copy koj xav mus muab los yeej tau ib yam nkaus na yom. Koj xav mus muab ib yam li ib daim twg yom, mus li tias muab li daim no xav los rau qhov no los yeej tau. Koj coj los tso rau lub tsho los yeej tau ib yam nkaus. Ne, zoo tiag tiag mas koj cov paj ntaub nws yuav tsum ua sab no sab nraub qaum yom. Sab no sab nraub qaum na, tso rau sab xub ntiag yom. Koj qhov no xwb koj double click los yeej tau ib yam nkaus ne yom. Sab xub ntiag nej thiaj pom yom, no ne. Ces nej mam li rub li no xwb. Ces yooj yim no xwb na yom. Ces tam sim no yom, los txog rau qhov ntawm no ne yom, ces nej yuav pom tau tias daim paj ntaub ntawm no nws me me aiv yom. Ces nej los taum rau daim paj ntaub no ib teg, ces nej rub na, nej rub qhov no, nws yuav tawm lub voos mus no los yom. Ces nej rub qhov no, nej rub qhov no kom daim paj ntaub loj loj yom. Ces nej yuav pom sab ntawm no hais tias daim paj ntaub loj loj ntawm lub tsho na yom. Ces rub kom tag li no, ces nej yuav pom tau tias daim paj ntaub no yom, nws los rau ntawm tus neeg uas nej pom ntawm no lawm. Ces qhov no ces yog ib qho yooj yim xwb ces nej mam li pais sim nej na. Ces kuv qhia vib thi yooj yim no rau nej xwb. Sab tom no los ib yam nkaus, sab nej pom ntawm no los ib yam nkaus na. Nej ua ib yam li qub pais rau ntawm lub tsho no yom. Ces nej nyiam daim paj ntaub twg yom, ces nej mus rub daim ntawd los xwb. Cov paj ntaub no nej mus rub hauv internet na yom, muaj ntau na. Xws mus li tias nyiam ib daim no yom, koj double click rau los yeej tau, ho yog koj tsis double click koj open los yeej tau ib yam nkaus yom. Ces koj coj los tso rau sab ntawm no, thaum koj los rau ntawm lub tsho ces koj yuav pom nws muaj cov select ntau ntau ib yam li qhov nej pom ntawm no. Ces koj cia li click rau, ces nws tawm los li no ces koj ok yom. No na, ces koj rub yam li sab tod xwb. Rub li no xwb. Ne, ces nej yuav pom tau tias ntawm sab xam ntis yom, nws yuav muaj cov paj ntaub los yog tias lub tsho nws yuav muaj cov paj ntaub yam li qhov nej pom ntawm no. Ces qhov no yooj yim xwb yom, kuv qhia nej li no xwb, qhov twg tsis nkag siab los tau na. Qhov no ces yog qhov kuv ua xus mus rau nej hais tias lub tsho yog nej xav rau paj ntaub yom, ces nej rau ib yam li qhov kuv qhia nej no. Ho yog tias nej tsis rau paj ntaub, nej cia li ua tus tes los tias ua lub tsho xiav xiav yom, ib yam li peb Hmoob, lub neej Hmoob thaum lawv ua xwb no ces nej ua ib yam li qhov pas tas kuv qhia nej ntawd xwb los yeej tau ib yam nkaus. Ces ua ntej thaum nej ua tag li no es nej yuav muab cov khaub ncaws no los yog tias nej yuav muab cov khaub ncaws no xa mus rau tus neeg rov qab hnav yom, nej yuav ua li cas? Nej los tha, nej los select yom, nej los select kom tag nrho cov khaub ncaws na, uas nej teb rau hauv no yom, select kom tag nrho na. Daim paj ntaub no kuv tsis au yom, kuv muab daim paj ntaub no lwm tso, vim tias kuv ua dab tsi ne, qhia nej xwb yom. Ces thaum nej ua cov paj ntaub tag los ib yam nkaus na, nej select kom tag cov khaub ncaws ib yam no yom. Nej select kom tag cov khaub ncaws daj daj yom no yom. Ces nej los rau ntawm qhov lawv sau hais tias file ntawm no yom. Nej los rau ntawm qhov lawv sau tias, txhob maj na, kuv ib teg ntxiv tso na. Qhov me ntsis qeeb ne yom. Nej los rau ntawm qhov lawv sau tias file ntawm no, ces nej yuav pom nws muaj peb kab na yom, nws muaj peb kab, ib yam li import yom, import, nws muaj kab thib, nej los rau kab thib peb yom. Ces nej tsis txhob set pais ua OBJ na, yog nej set ua OBJ ces nej yuav set laib tus neeg nrog yom, los yog tias nej yuav npas nthwv laib tus neeg nrog. Ces nej los rau ntawm qhov lawv sau hais tias OBJ select no yom. Nej los rau ntawm qhov no, ces nej khij pais. Ces thaum nkag los rau hauv no lawm ces nej los rau ntawm cov khaub ncaws ne yom, los yog tias nej los xab ib lub folder yom, rau nej los yeej tau. Ib yam li kuv los xab ib lub folder xav, kuv los xab ib lub folder kuv sau, nej los rau ntawm qhov lawv sau tias new yom, ces nej los nkag rau qhov lawv sau tias folder. Ces nej los sau lub npe na yom, lub npe ntawm nej tus kab tus na kuv sau hais tias, xus mus li tias kuv sau txiv na yom. Ces khaub ncaws no kuv yuav sau ua li tias txiv. Ces nej sau nej lub npe rau na, sau nej lub npe ces khaub ncaws na yom. Ces kuv sau hais tias ces ib, xus mus li ntawd na yom, ces kuv cia li muab nws xej cia xwb. Tseem ceeb nej qhov no yom, thaum nws tawm los li no lawm ces lub ntawm no koj xav tiv rau los yeej tau na, koj tiv li no los yeej tau. Koj cia li, tiag tiag mas nej cov mas yog tias thaum nej nyuam qhuav pib kawm, nej nyuam qhuav pib ua mas qhov no nws yuav nyob qhov no na yom. Tab sis mas nej los muab tso rau ntawm qhov lawv sau tias Centimet Studio no yom. Nkag rau qhov no, ces nej cia li ok xwb yom. Tau na. Ces kuv yuav ua muab nws set pob ce cia yom, txhawm rau qhov tias qhia nej hais tias yog nej set tsis yog na, rov qab los set dua yom. Yog nej set tsis yog ces nws yuav, kuv sau tias ces ob no yom. Yog nej set tsis yog na, ces nws yuav ua, ces khaub ncaws nws yuav tig na yom. Xus mus li tias muab tus no tua na, muab tus no tshem na yom, tus no tshem. Ces vib thi uas nej muab tus neeg teeb khaub ncaws yom, ces nws tsuas yog tag li no lawm xwb. Ces qhov tauj pais ces yuav rov qab yog qhov uas nej coj nws hnav khaub ncaws na yom. Qhab tos no ces tseem yog qhab tos uas koj teeb nws cev khaub ncaws rau nws xwb, mas tseem tshuav qhov koj coj nws rov qab mus hnav khaub ncaws na yom, hnav nws cev khaub ncaws no na yom. Ces daim peb no ces kuv qhia tag li no xwb, ces daim plaub ces kuv mam li qhia qhov peb yuav coj nws khaub ncaws seb hnav li cas na. Ces kom sawv daws nkag siab li ntawd, qhov twg tsis nkag siab los mam li sib nug ne yom. Ces nyob zoo ne yom, hnub no yuav rov qab los qhia txog peb ua cartoon yom. Daim no ces yog daim peb, tau daim ob yom. Daim ob ces yog daim uas peb kawm tag los ntawd ces yog daim peb pais teeb khaub ncaws rau tus cartoon hnav yom. Ces daim no daim thaum peb yuav rov qab coj nws los mus hnav khaub ncaws es peb yuav ua li cas ne yom. Ces peb rov qab los hauv lub calendar no na yom. Peb rov qab los hauv lub no, peb tim nkag pais yom. Peb yuav rov qab los kho khaub ncaws rau nws hnav ces peb los haus lub no na. Lub no nws siv tau thaum peb ua tus neeg thiab peb rov qab muab nws los hnav khaub ncaws thiab ho kho khaub ncaws rau nws hnav, yam kho khaub ncaws rau nws hnav thiab kho nws txhua tsav txhua yam na yom, kho plaub hau tej txhua tsav txhua yam na ces kho hauv lub Khaliter no tag nrho na yom. Ces thaum peb nkag los txog li no lawm ces ho rov qab siv ib yam li qhov qub xwb na yom. Peb nkag li no los txog lawm ces peb pais muab tus neeg uas thaum peb muab nws xa mus hnav khaub ncaws es peb muab nws xa cia rau hauv na yom, peb muab nws tso qhov twg ces peb mus qhov ntawd xwb. Ces peb los ntawm tus nyuam hnub no, lub npot no yuav tsum tiv rau lub folder no na yom, tau na. Ces peb los ntawm qhov no, ces peb yuav pom peb tus neeg peb tso rau qhov twg yom, ces peb nkag mus xwb, peb mus rub nws los yom. Thaum peb rub tau nws los li no lawm ces kuv qhia ib qho ntxiv yom, tsis nco qab lawm, daim ib daim ob ntawd kuv puas tau qhia cov khi lam rau nej yom. Cov khi lam ntawm daim keyboard yom, nej nias tus S yom, tus S yog tus cim siab no na, ces nws yuav tig sab ua ntsais, nws yuav tig ua ntsais yom. Tus D ces nws yuav tig nraub qaum, tus F ces nws yuav tig xub ntiag yom, tus G ces nws tig taub hau, tus C ces nws pom lub ntsej muag, tus K ces nws yuav rov qab mus nyob rau thaj qub yom. Kom nej nco qab ntsoov li ntawd yom. Ho yog nej tsis siv li ntawd, nej siv ntawm nej lub mouse xwb los yeej tau li ntawd na. Nej sav xub dej xub ze nej siv li no xwb yom. Li no xwb. Ces koj tso rau lub no ces koj yuav nqa tsis laiv ne yom. Koj tso no koj yuav nqa tsis laiv, koj tsum tso rau no koj thiaj nqa laiv tus neeg rau no ne yom. Ces ua ntej tshaj plaws ntawd thaum peb nkag tau los li no lawm ces peb muab nws ob sab tes rhab ib yam li no na yom. Ces peb los rau ntawm tus nyuam Hmoob no, peb yuav tsum los tiv rau qhov no na. Cov qab ntsoov no yog tiv rau qhov no ces nws yuav tsis muaj nyob hauv no na yom. Cov no yog cov uas dab tsi ne, kuv twb ua los tso rau hauv no xwb na yom, nws yuav tsis muaj na. Ces peb los tiv rau qhov no, ces peb mam los tiv rau tus dawb dawb ntawm no. Ces thaum tau li no lawm yom, thaum tau li no lawm ces peb pais muab nws cev khaub ncaws los rau nws hnav lawm xwb yom. Thaum peb muab nws xyab tau li no lawm, ces thaum nej xyab tau li no ces nej los nias tus F, tus F ntawm nej daim keyboard ko uas nws nyob ncaj ncaj na yom. Xws mus nws nyob tig li no, nej nias tus F yom, nej daim keyboard ces nws yuav tig ncaj ncaj li no. Ces thaum nej los muab khaub ncaws rau nws hnav ces nej los ntawm qhov no na. Nej los rau ntawm kab no, nej khij rau, ces nej los ntawm qhov no, nej los kab no na yom. Cov qab ntsoov na, qhov no, ces los rau kab no, ces khij nkag pais. Ces thaum nws yuav tawm los li no yom, los yog tias nws yuav tawm los rau tej no ces koj cov khaub ncaws uas thaum koj muab nws xej cia nyob qhov twg ces koj mam mus nrhiav xwb yom. Cov khaub ncaws kuv tso rau qhov txib no, ces hauv no kuv muaj ob ce ne yom. Ces kuv sim cev thib ib no ua ntej rau peb saib tias nws zoo cas na yom, li daim ob ntawd kuv qhia los yom. Cev thib ib no ne, ces thaum nws tawm los li no yom, nws tawm los li no lawm ces pom tau hais tias cev khaub ncaws nws twb yuav luag haum nws hnav lawm yom, tab sis nws cev khaub ncaws nws nqis zog lawm yom. Cev khaub ncaws nws nqis zog lawm, ces peb mam mam kho na. Thaum peb ua lawm los li no ces peb mam mam los kho, peb mam los tig tus neeg no, peb mam los kho. Ces thaum ua no lawm ces nej los saib rau sab tom no na yom. Nej los saib rau sab tom no, nej los khij nej lub, nej dos nej lub thoj log mouse kom nws tawm koog no los na yom. Kom nws tawm koog no los, koog no los rau nej. Tag nrho cov ntawm no ces nws yuav hais txog ntawm, hais hais tias koj yuav kho cev khaub ncaws no na. Xws li ib yam li no yom, qhov no ces nws yuav kho cev khaub ncaws kom cev khaub ncaws loj yom. Sawv daws nkag siab li ntawd. Ho qhov ntawm no, qhov ntawm no ces qhov kho, qhov muab cev khaub ncaws tshoom kom cev khaub ncaws siab saud yom. Cev khaub ncaws siab rau saud. Qhov ntawm no yom, koj tiv li no nqis, ces li no ces cev khaub ncaws yuav nce, ces thaum koj los kho khaub ncaws rau na ces koj mam kho na. Ces koj pom tau tias tom pob tw yom, tom cev khaub ncaws dhau rau tom pob tw ntau ntau lawm, ces koj mam nrhiav lub ua kom cev khaub ncaws los tom xub ntiag yom. Yog lub no na, yog koj ua ntau dhau lawm ces nram pob tw yuav tuag thiab, ces koj ua kom nws zoo nkauj xwb ne yom. Ua kom nws zoo nkauj ne, ces cev khaub ncaws yuav haum haum, nws hnav lawm tsis cam pes koj yuav mus kho ntau ntau na yom. Tab sis thaum koj kho tau cev khaub ncaws haum nws hnav li no lawm, ces cev khaub ncaws nws tseem tsis tau lo tus neeg na yom. Cev khaub ncaws tseem tsis tau lo tus neeg, ces koj yuav ua li cas yom? Koj yuav ua li cas? Koj yuav ua li cas kom cev khaub ncaws nws lo tus neeg yom? Xws mus li tias tam sim no na koj kho tau haum lawm tab sis mas cev khaub ncaws nws tseem tsis tau lo tus neeg ne yom. Cev khaub ncaws tseem tsis tau lo tus neeg, ces koj yuav los qhov twg no yom? Thaum koj kho tau li no lawm ces koj los rau ntawm lub tsho no na. Los rau ntawm lub tsho, ob lub tsho no yom. Koj los khij ib teg no rau hauv no, ces yog hais tias lub tsho xwb ces koj tiv rau hauv no, yog hais tias sab khau xwb koj tiv qhov no. Yeej muaj li no yom, yog tias koj ua lub ris xwb ces koj tiv rau qhov no xwb los yeej tau. Tab sis yog tias koj ua tag nrho ib ce no ces koj tiv rau qhov no yom, nws yeej tiv daim tau no mas los lawm, ces koj cia li apply mus xwb yom, apply mus xwb, koj cia li nias rau qhov no xwb. Ok, thaum koj nias tau no ces koj muab qhov no tua tawm xwb yom, koj tua qhov no tau na, tua tus ntawm qhov no tau, nias kiag qhov no xwb los yeej tau ib yam nkaus. Ces thaum tau li no lawm ces cev khaub ncaws nws yuav los nplaum tus neeg na yom, nws yuav nplaum tus neeg lawm. Koj ua tus neeg li cas ces cev khaub ncaws nws yuav nplaum tus neeg lawm, cev khaub ncaws yuav los li ntawd. Tab sis mas koj pom tau hais tias ntawm nws ob sab xub pwg ntuag yom, ntawm nws sab xub pwg ntuag, nws sab xub pwg ntuag qhov no ces koj los mus kho yooj yim xwb yom, qhov no nws tsis nyuaj na. Tab txawm nws ntuag qhov twg los nws tsis nyuaj na yom. Koj los rau ntawm no, rau ntawm lub ntawm no, khi rau, khi rau ces nws yuav tawm li no na yom. Nws yuav tawm li no. Ces qhov ntawm no kuv neb na nws muaj ntau ntau vib thi los kho na. Qhov ntawm no yom, ib txhia mas tej zaum lawv yuav qhia tsis tag rau nej yom, tab sis mas li kuv ces kuv qhia kom tag tag thiab qhia qhov yooj yooj yim tshaj plaws rau nej kom tsis txhob xiam nej lub sij hawm xwb yom. Koj yuav kho qhov ntawm no los yeej kho tau ib yam nkaus na. Qhov no, qhov no, los rau qhov tom no, los rau qhov no, qhov no los yeej kho tau ib yam yom. Qhov no, qhov no los yeej kho tau ib yam tab sis mas qhov no kho nyuaj nyuaj na yom. Yog koj txawj kho, yog koj tsis txawj kho ces kho nyuaj nyuaj. Ces kuv neb na ob qho yooj yim tshaj plaws rau peb yom, kom nej cov uas kawm nej nkag siab thiab. Koj los tiv rau tus ntawm no, ces koj los tiv rau qhov no na. Koj tiv rau qhov tom no, ua ntej tshaj plaws yom. Ces koj tiv rau qhov no ces koj yuav tsum los tiv rau lub npov ntawm no, tiv rau no. Ces thaum koj los mus ces nws yuav ua lub qhov muag liab liab no yom. Ces koj cia li los nias tsuag tsuag no rau xwb. Nias tsuag tsuag no rau xwb na yom. Ces nws tau lawm na. Nias tsuag tsuag xwb, qhov twg ntuag ces koj cia li, koj rov qab los khij ib teg qhov no, khij ib teg qhov no, ces koj los nias no rau xwb. Tab sis nyob rau qhov no yom, ces nws yuav ua rau koj cev khaub ncaws yom, nws yuav ua rau koj cev khaub ncaws nws tej thaum nws yuav tsa li no na, tsa li qhov nej pom ntawm no. Nws yuav tsa li no, nws yuav tsis xwm yeem mus yom, no yom. Ces thaum tau li no lawm ces nej los nias rau ntawm no xwb, nej los nias no ces nws yuav ua li no yom, nws yuav tau li no lawm. Tab sis nej pom tau hais tias nws yuav tsis xwm yeem yom, vim tias nej muab nws kho li ntawd xwb ces nws yuav tsis xwm yeem. Qhov kho no xwb ces nej kho tau na, tab sis mas qhov vib thi kho no ces, vib thi ntawm no na yom, vib thi ntawm no ces kuv neb na rau nej kho ntawm tej ib yam li hauv siab pos los yog tias tej qho nws tsis muaj qhov ntaub los sib txuas sib ntxiv ne yom. Nej kho rau qhov ntawd ces Nej siv qhov no kho na. Ho qhov thib ob yom, peb rov qab tso yom, peb rov qab li no tso peb mam rov qab los kho dua na. Qhov uas yooj yim tshaj plaws rau peb ces peb los rau ntawm no na yom, nej pom tus neeg no yom, nej pom tus neeg no, qhov no ces nws yuav tua tus neeg na yom, nws yuav muab cov nqaij tua tawm ces lub tsho nws yuav zoo nkauj ib yam li koj xaws tau lub tsho tiag tiag, tab sis nws kuj muaj phoo xiam ib yam nkaus yom. Yog koj muab nws hle tsho liab qab ces nws cov nqaij yuav pawv na. Tab sis mas peb, yog tias peb ua tus neeg hnav tsho xwb no ces peb los ua qhov no xwb yooj yim tshaj yom. Peb los ntawm no, thaum peb nkag los txog no ces peb los tiv rau qhov no yom. Ces nws yuav tawm no los ces peb cia li khij rau xwb, yog nws ntuag ntawm xub pwg ces peb khij rau qhov tso ob sab tes ntawm hauv siab no yom. Nws ntuag qhov twg ces peb tiv rau qhov ntawd xwb yom. Tab sis yog peb tsis txhob tiv, ib yam li xus mus li tias peb tsis txhob tiv dhau nws sab tes no yom. Yog peb tiv dhau nws sab tes no ces nws yuav tsis muaj tes na, nws sab tes no yuav tu no yom, nws yuav tsis muaj tes na. Qhov no ces ib qho tseem ceeb na yom, nws yuav tsis muaj tes lawm yom. Ces peb yuav tsum tiv rau qhov uas ntawm ib yam li ntawm no ob sab xub pwg no yom. Ces nej pom tau ces nws ua li no. Xom ntau ntau ces yog qhov tso xub pwg thiab ntawm ob ceg tej xwb na. Ntawm ob ceg tej yog qhov uas keb khais yom. Thaum koj tiv tau li no lawm ces koj rov qab los tiv rau ntawm qhov no xwb. Koj tiv tau ces nws yuav zoo nkauj na, ces khaub ncaws nws yuav zoo nkauj na, nws yuav ua tsis ntuag na yom, nws yuav zoo nkauj li no lawm. Ces thaum tau li no lawm ces yooj yim xwb na yom. Thaum koj twb kho tau li no tag lawm ces koj xav muab, koj xav teem plaub hau rau nws yom, los koj xav maj teem tau na. Tam sim no ces koj muab nws ua li cas los nws ces khaub ncaws nws yeej tsis ntuag na yom. Sawv daws nkag siab li ntawd na yom. Ne, peb yuav muab nws ua li cas los ces khaub ncaws yeej tsis ntuag lawm. Tab sis ua ntej peb yuav muab nws xa mus, ces peb muab nws kho yom, peb muab nws rau plaub hau los yog tias peb muab nws ua rau khau ntawm no los yeej tau na, ho peb mam coj mus ua tom lub es khom xya los yog peb mam coj nws mus ua tom lub es khom tau ib yam nkaus. Tab sis txhawm rau qhov kom nws tsis siv peb lub sij hawm ua tov ntau ntau es peb rub nws mus txog peb cia li muab nws ua kiag nam ntawm xwb, peb cia li rub kiag nws mus ces peb cia li ua nam ntawm xwb no ces peb ua ntawm no kom tiav tiav yom. Koj yuav tha li ncauj los yeej tau ib yam nkaus. Li ncauj yom, koj yuav ua li ncauj kom liab, tha li ncauj kom liab zog, tau na, double click rau yes xwb yom. Li no yom, thaum koj ua no ces khaub ncaws pawv los koj tsis, nws tsis muaj npa has na yom, ces khaub ncaws tsuas yog tias nws ploj xwb na yom. Ces koj kho li ncauj tag ces koj los kho plaub hau. Plaub hau ces koj los ntawm xoo plaub hau no. Hwj txwv los muaj na, plaub muag los muaj na yom. Plaub muag los muaj ib yam nkaus, hwj txwv los muaj ib yam nkaus. Plaub hau. Rau xoo no rau, ok. Ne, xoo plaub hau yom, plaub hau. Koj yuav rau xoo twg rau los yeej tau na, koj mam los tshawb hauv no, nyiam li koj nyiam xwb yom. Hais txog plaub hau ces koj mam tshawb ib yam li koj nyiam xwb na. Ces yog koj xav muab nws cov plaub hau no ua kom xim dub los yeej tau ib yam nkaus na yom. Koj yuav ua qhov twg no ces koj los ntawm no, koj los qhov no. Ces nws muaj peb kab no na, nws muaj peb kab no, vim tias nws muaj peb, xoo plaub hau no nws muaj peb xim, nws muaj peb txheej na yom. Xeej thib ib ces nws, thaum koj tiv rau lub no yom, nws zoo li no yom, koj tiv nkag no ces koj khij lub mouse los koj dos lub mouse los hauv qab ces koj yuav pom qhov no ces koj khij rau qhov no. Ces koj mam muab qhov no swb los hauv no kom dub dub li no na yom. Ces koj yuav pom tau tias txheej thib ib ces yog txheej no na, dub txij no xwb na yom. Dub txij no xwb. Ces koj mam li rov qab dos lub mouse saum no, koj mam los rau qhov thib ob no, rov qab los dua. Ua los dub, thib ob yom, txheej thib ob. Ib txhia ib co plaub hau mas nws muaj ib qho xwb na yom, yog cov muaj ib qho xwb ces koj ua ib npas ces laij na yom. Tab sis yog cov nws muaj peb qho li no ces nws muaj peb txheej li no ces koj yuav tsum tau ua. Yog koj xav kom plaub dub ces koj ua pem 10 tag, 10 tag peb txheej no yom, ces nws cov plaub thiaj dub na. Ne, ces tam no nws cov plaub dub dub lawm yom. Ces qhov no ces yog qhov yooj yim xwb. Thaum tag li no lawm peb xav muab nws rau khau yom, ces peb los ntawm cov khaub ncaws no, ces peb los ntawm cov khau, peb yuav pom tau ib co khau nyob ntawm no thiab. Tab sis cov no nws yog cov nyob rau hauv lub calculator no xwb yom. Ces yog tias peb muaj peb ib co uas peb download los ces peb mam coj los rau xwb. Xws li kuv yuav muab ib sab, sab no rau nws rau yom. Kuv muab sab no rau nws rau na yom. Yog hais tias sab khau tsis haum nws rau ces nej los rau ntawm no xwb na yom. Yog sab khau, xws mus li tias nej muab lawv sab khau los nws me pom, nws loj dhau mus lawm ces nej los rau qhov no, khij rau qhov no, ces nej los khij rau kab thib ib ntawm no yom, kab thib ib no na, khij rau kab thib ib no. Ces sab khau nws yuav kho a ta nu mas zoo rau nws rau na yom. Ces thaum tau li no tag lawm ces peb yuav ua cas yom? Thaum tau li no tas lawm ces peb yuav muab cev khaub ncaws no save cia rau hauv lub calculator no, txhawm rau qhov peb muab coj mus rau lwm tus hnav los nws tau ib yam nkaus na yom. Tsis tas pis peb yuav pais teb lawm, tab sis mas yog peb muab rau lwm tus hnav ces nws tej thaum ces nws yuav txoom, yuav tsis zoo nkauj npaum li nws yog tus neeg tiag tiag, tab sis lawv xav maj hnav tau koj muab tus rog tus yuag, me nyuam yaus hnav los yeej tau ib yam nkaus yom. Peb yuav ua li cas no yom? Ces peb los rau ntawm no, peb los rau ntawm lub tsho no yom, peb los tiv rau lub tsho no, tiv rau lub tsho no ces yog qhov no nyob tom no ces peb los tiv rau qhov no na. Ces kuv twb muaj ntau ntau nyob rau hauv no lawm yom, ces kuv cia li muab nws save cia rau hauv khaub ncaws txiv neej no lawm xwb. Kuv cov ces cov no na. Tab sis ua ntej peb yuav muab save cia ntawd ces peb yuav tsum los mus tiv rau lub tsho tso. Nej yuav tsum los tiv rau cev khaub ncaws na yom, kom nws ua lub xws li daj daj rau cev khaub ncaws na. Nej tsis au tus neeg na yom, tus neeg mas yog tus no, tab sis mas nej au cev khaub ncaws xwb, nej au cev khaub ncaws xwb yom. Ces nej los tiv rau cev khaub ncaws no, nej los rau qhov no ces yog tias nws tiv rau saum no lawm ces tsis laib na. Ces nej los rau qhov no, ces nej los tiv rau cev khaub ncaws no, ces nej mam rov qab rau saum no, ces nej mam los nias tus mem npuaj no yom. Ne, ces nws yuav tawm los no yom, ces nej mam sau. Ces ib ib no yom, kuv sau li no. Ces tau na yom, nej muab save cia tau no na. Ces thaum peb muab save cia tau rau hauv lub no lawm ces peb muab rau tus twg hnav los yeej tau ib yam nkaus na yom. Tab sis ua ntej peb yuav muab rau hnav peb muab tus no xa, kuv muab tus no xa yom, pais rau tom lub uas icon tso na yom. Ces peb yuav xa nws mus li cas na yom? Peb los rau ntawm no, vib thi nyaj nyaj xwb yom. Peb yuav muab nws save cia peb mam pais rub los yeej tau ib yam nkaus, tab sis mas vib thi no vib thi yooj yim tshaj plaws yom. Ces peb muab nws xa pais, peb los khij rau ntawm lub sau tias IC no yom, icon no yom, icon xya na. Ces peb muab nws xa peb los khij rau qhov no ces nws yeej pais a ta no mas ntawm na yom. Thaum tawm los li no lawm ces peb los khij rau qhov no xwb. Ces nws yeej los a ta nu mas lawm na ntawm no na. Ne, nws yeej los a ta nu mas li no na yom. Ntawm no los nws siv ib yam nkaus xwb, ob tug kheej mws no ces yog ob tug uas koj siv tig mus tig los li no xwb yom. Thaum tau li no lawm ces peb yuav tsum muab tus neeg no nws npas thwm cia rau hauv lub iCom no ib yam nkaus na. Txhawm rau qhov thaum peb xav siv nws peb thiaj siv tau yooj yim yom. Cov ntawm no ces nws zoo ib yam nkaus cov pas tas tod thiab xwb. Ces peb yuav muab nws xej cia li cas yom, peb los rau ntawm no, peb los rau ntawm qhov lawv sau connect no yom. Ces peb los rau ntawm tus nyuam Hmoob no, ua tus nyuam Hmoob no yom, nej pom na, ua tus nyuam Hmoob no. Yog tias nws ua li no lawm ces nej los rau qhov no, nej los tiv rau ntawm tus, ua tus taub Hmoob no yom. Ces nej los tiv rau qhov no na, los rau qhov no. Ces nej los tiv rau qhov no laib lawm lauj no ces nej los nkag rau qhov no na yom, nkag rau qhov lawv sau tias avatar no yom. Ne, ces cov no ces yog kuv cov na, cov no ces yog kuv cov ntau ntau lawm yom, kuv ua ntau ntau lawm. Kuv sau folder ntau ntau lawm yom. Ces nej xav sau folder ces nej mam los khij qhov no, nej mam los sau new folder yom, nej mam los xa folder, xa folder ib yam li lub no xwb, tab sis mas kuv twb muaj lawm yom, kuv muaj lawm ces kuv tsis au na. Ces kuv cia li muab tus no tso sab nraum no peb saib xwb yom. Thaum koj los txog qhov no lawm ces koj cia li los nias rau tus mais npuaj no xwb. Ne, ces nws yuav tawm los no lawm. Ces koj sau npe rau lawm xwb yom, koj tus kab tus no lub npe, koj xav sau nws lub npe hu li cas ces koj rau ntawd xwb. Ces thaum tau li no lawm ces tau li no xwb yom. Ces peb tawm hauv lub no lawm xwb, tawm hauv lub no lawm xwb rov qab los tom lub calculator na yom. Thaum tau peb muab cev khaub ncaws set cia tau li no lawm ces thib no ces tag no na. Ces peb cia li coj mus ua nam xwb na yom. Peb cia li coj mus ua video, peb cia li coj mus xa dej lawm xwb. Ces qhov no ces yog ib qho yooj yim no xwb yom. Ces kuv yuav los ua piv txwv me ntsis ntawm qhov no rau peb saib na yom. Xws mus li tias kuv ua, muab tus poj niam no los yom. Kuv muab tus poj niam los es kuv yuav muab cev khaub ncaws los rau tus poj niam hnav rau peb saib na, hais tias nws zoo li cas na yom. Koj saib tus no hnav ces nws zoo no na yom. Nej pom tau tias tus twg hnav los yeej tau tag li na, tam sim no na yom. Koj muab rau tus twg hnav los yeej tau tag li lawm, ces khaub ncaws nws yeej haum tag nrho li na yom. Koj muab rau tus rog tus yuag, tus laus tus hluas hnav los yeej haum tag nrho na. Nej pom tau no yom, nws yeej haum tag nrho lawm. Ces vib thi no ces yog vib thi kuv qhia nej yom. Xws li qhov ntawm no ne, rov qab los hais txog qhov no yom. Sab khau tsis haum tus no rau yom, ces peb yuav ua li cas kom sab khau haum tus no rau? Pas tag kuv twb qhia mus lawm yom. Peb los rau ntawm no, los rau ntawm qhov ntawm no, los rau no. Ua ntej peb yuav los na yom, peb yuav tsum tiv rau sab khau no na, peb yuav tsum nias uas double click rau sab khau no kom nws ua lub select xiav xiav no na yom, peb thiaj los tau na yom. Tsis li ntawd ces peb los mus tsis tau na. Zoo li no na yom. Zoo li no na, peb yuav tsum nias rau uas lub, nias rau sab khau no yom, nias rau sab khau nws ua lub select daj daj rau sab khau yom, peb mam los qhov no nws thiaj tawm qhov no tuaj na. Yog peb tsis ua, peb tsis los tiv rau sab khau ces nws tsis tawm qhov no tuaj na. Ces thaum nws tawm qhov no tuaj lawm ces peb mam li nias rau qhov no xwb, ces nws kho ne, nws kho nws a ta no mas rau peb rau yom, ces nws kho hauv peb sab ko taw na. Ces qhov no yog ib qho peb mam mus kawm, peb mam li kawm ntxiv na yom. Ces daim no ces kuv qhia los xaus li no xwb, ces peb mam li mus kawm txuas ntxiv rau daim tom ntej no yom. Ces daim no ces qhia los xaus li no xwb yom, peb mam kawm txuas rau daim Txuas ntxiv hais tias peb yuav pais muab nws coj mus ua hauv lub ev qhoj, peb yuav siv lub ev qhoj li cas yom.